Merhabalar, Sıkıntılı Usta kanalıma hoş geldiniz. Orada 2011 model W204 kasa Mercedes'in joystick ile ilgili bir video çektim. Bakın görüyorsunuz yukarı aşağı sağ sol yaptığında hareket ediyor. Fakat joystick'i sağa sola döndürdüğümüzde herhangi bir tepkime vermiyor. Burada bunu tamirini gerçekleştirdim. Nasıl yapıldığı ile ilgili bütün detayları çektim sizlere. Eğer böyle bir problemle karşılaşırsanız siz de yapabilirsiniz. Şu an videonun editi devam ediyor. Kısa zamanda kanalımda tam halini paylaşacağım. Takipte kalın. Teşekkürler.